Tamo papno ba khaijak twi wngwi saichung tongnani nangkha. Mwnwi tongmani srapsa baino kapna kwlaina nangkha. Nukhungni hamjwk wngmani angba abono chaliya wngkha. Si siniya kho. Agi sikla phuru kaijakna kok rwui se chakri khainai bai kha thango. Tabuk se ter man se. Tabuk samni yaphao. Yaphao mano ma phaiya na. Saichung ba bahai khe tongnai, agini kokrokno pogwi teisa kwtal khai nukhung khadi. Ang tini khoroksa nukhung hamjwk bwsai swngnani. Ang hai kwpal hamya le tei sabo se khasa sinai. Ai nogo sansa bo thang tongjak to. Tai kisa le bwkha kwchang ano dagi rohor di. Tamo? Nwng kwrwi khe chwng tongmaya da? Ha? Jora le kebo naisingya. Chwng se jora bai ma gwdalo. Kaisa khainai. Mama bo saimanya. Warma bo saimanya. Gobon phuru se saimana. Ani bumung wngkha.